Las últimas lluvias han hecho que la imagen de los embalses y pantanos sea un poco menos preocupante. Las precipitaciones han servido para que el nivel de agua suba. En la provincia de Cádiz se encuentran al 40% de su capacidad. Hace tan solo 2 meses se encendían las alarmas. En la cuenca hidráulica del Guadalquivir se decretaba el sistema de emergencia de sequía, paso previo a la declaración de sequía en Andalucía. A pesar de las buenas noticias, según los datos de la Consejería de Medio Ambiente y Ordenación del Territorio, los embalses de la provincia tenían 300 hectómetros más el año pasado. En cuanto a los embalses del Campo de Gibraltar, el de Guadarranque se encuentra a algo más del 47% de su capacidad, el de Charco Redondo casi al 35%.